Ceachta cehardéag, an ceathrú ceachtdéag, litir a bhile. A bhfuil tú teach go dtí an éireacht de haig? Rachaí mé siar ball. Ní mór dom litir I scríomh dús. Fá go dtí an máiricha. Ní léon dá leis, inis go bhfuil an post imithe. Ní ácaí mé. Níl an post imithe néchar fós. Is tólam go bhfuil. Deir banna tí go dtiocfaí fearr foist eis I ríis ball. Déan defir, nó bé an éireacht thart. Imi inéanach le seán, agus buaile me leat níos déanaí. Ceart go leor, ach ná bí a bhad. Cén táman is sé? Tá sé déanamh a ceithir a chlog. Ó, sin é seán, a go bháil síos a bóthir. Níl do las agam inis ach fannacht leatsa. An maileat iad seo, Cad iad sin? cártaí poist is sé iad. Cheannaí me I neamh iad. Tá fear a fuist thugann. Ní bheith ualamh sal a ní mé sé. Ír fannacht go fólín. Bei an litir seo olamh agam I gcán nóméid.